អរគុណសម្រាប់ចំណងជើងមិញហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងករណីស្ត្រីម៉ាស្សាកោសជប់ម៉ាស្សាបាទកោសជប់ម៉ាស្សាដល់លួចលុយភ្ញៀវអស់ចំនួន300ដុល្លារពើសមត្ថកិច្ចចាប់បានថាមុខដដែលដដែលបាទឬនេះយ៉ាងម៉េចចេះកោសជប់នឹងបានលុយតិចពេកលួចទៅបានច្រើនញ៉ាំមិនបណ្ដឹងបើកោសជប់បានប្រហែលលុយស្រឹង5ដុល្លារហ្នឹងបើខ្ញុំនឹងខ្ញុំឃើញគេដាក់ផ្លាកតាមផ្លូវហ្នឹងកោសជប់ម៉ាស្សា12ដុល្លារកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងចុះគាត់លួចម្ដងទៅ300ដុល្លារ700ដុល្លារអីអាចនឹងមានភៀវខ្លះគាត់មានលុយច្រើនដល់1000ជាងអីទៅគាត់មិនចំណេញដូចរបងចោលដែរគាត់អញ្ចឹងគាត់គិតបាទអញ្ចឹងយ៉ាងណាបងប្អូនគាត់ក៏កំពុងតែទឹងនឹងចាំបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនលំអិតតទៅទៅនឹងបុរសម្នាក់ក្រោយពីចូលម៉ាស្សាកោសជប់បាត់លុយអស់ចំនួន300ដុល្លារបានរត់ទៅប្តឹងនគរបាលប៉ុស្តិ៍កាកាមួយភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទគឺបាត់ក្តៅក្តៅរត់ទៅប្តឹងគុកក្តៅក្តៅហុយហុយដែរបាទបើមិនកោយក្តៅក្តៅភ្លាមមិនទុកយូរនឹងពិបាកឡើយបាទតែឃើញមុខតដែរតដែរនឹងក៏ក្តៅក្តៅដែរចាទុកយូរនឹងយំឡើយដែលហេតុការណ៍នេះកើតឡើងកាលពីម្លៀមម៉ោង9យប់ថ្ងៃទី25ខែវិច្ឆិកានៅកន្លែងម៉ាស្សាកោះជប់មួយកន្លែងនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវ204សង្កាត់កាកា1ខណ្ឌពោធិ៍សាត់ជ័យក្រោយពីសមាជិកបានទទួលពាក្យបណ្ដឹងពីបរិសុខាងលើក៏បានចុះទៅកន្លែងកើតហេតុហើយក៏បានឃាត់ខ្លួនស្ត្រី2នាក់មកយកមកធ្វើការសាកសួរស្ត្រីសង្ស័យទី1ឈ្មោះសូកូឡាបអាយុ20ឆ្នាំមុខរបរជាអ្នកម៉ាស្សានិងទី2ឈ្មោះហេងធូអាយុ30ឆ្នាំមុខរបរជាអ្នកម៉ាស្សាបាទអ្នកទាំងពីរស្នាក់នៅភូមិត្រពាំងល្វាបាទពាំងល្វា1សង្កាត់កាកា1ខណ្ឌពោធិ៍សាត់ជ័យចំណែកបុរសរងគ្រោះឈ្មោះប៉ុលច័ន្ទតារាអាយុ36ឆ្នាំមុខរបរលក់ដូរស្នាក់នៅភូមិទូកមាសឃុំទូកមាសខាងលិចស្រុកបន្ទាយមាសខេត្តកំពតអូគាត់នៅកំពតប៉ុន្តែគាត់មកធ្វើការនៅភ្នំពេញចា៎តាមសម្ដីបរិសុទ្ធគ្រូបាយដឹងថាគាត់បានជិះម៉ូតូជាមួយមិត្តភក្តិចេញពីចំចៅទៅជួបមិត្តភក្តិម្នាក់ទៀតប៉ុន្តែដោយគាត់មិនសូវស្រួលខ្លួនគាត់ចូលទៅម៉ាស្សានៅកន្លែងម៉ាស្សាមួយកន្លែងគឺគាត់ទៅតែម្នាក់ឯងទេពេលម៉ាស្សារួចស្ត្រីម្នាក់ប្រាប់ថាចប់ហើយរួចរាល់ហើយគាត់លុយណារួចគាត់ក៏បានលូកមើលលុយក្នុងហោប៉ៅខោស្រាប់តែបាត់អស់ចំនួន300ដុល្លារភ្លាមភ្លាមនោះគាត់កូឡូឡានឹងប្រាប់នារីនោះឲ្យយកលុយមកឲ្យគាត់វិញតែកន្លែងម៉ាស្សានោះបានប្រកែកទើបគាត់សម្រេចចិត្តរត់ទៅប្តឹងនគរបាលប៉ុស្តិ៍ដើម្បីជួយរកខុសត្រូវក្រោយទទួលពាក្យបណ្តឹងសមាជិកបាននាំម្ចាស់ហាងមកកាន់ប៉ុស្តិ៍ដើម្បីឆ្លើយបំភ្លឺក្នុងនោះស្ត្រីម្នាក់ឈ្មោះសូកូឡាបានសារភាពថាលុយរបស់ភ្ញៀវខាងលើគឺស្ត្រីឈ្មោះហេងធូជាអ្នកលួចយកគឺច្បាស់ណាស់ប៉ុន្តែពេលសមាជិកសាកសួរស្ត្រីហេងធូហ្នឹងគាត់បានបដិសេធថាមិនបាទបាក់សែតថាមិនយកទេមានន័យថាគាត់នៅតែមិនព្រមសារភាពចា៎បាទមានន័យថាវាពិបាកដែរបើថាម្នាក់សារភាពហើយម្នាក់គាត់បាក់សែតបាទចំណុចនេះមានន័យថានៅតែបាក់សែតចឹងសមត្ថកិច្ចគ្មានចំណាត់ការអ្វីក្រៅពីកសាងសំណុំរឿងមិនជូនទៅលើទៀតទេបាទព្រួយអត់អាចធ្វើឲ្យកើតធ្វើឲ្យបានបើសិនជាជនសង្ស័យនៅបាក់សែតថាអត់បានធ្វើហើយហើយមួយទៀតអត់មានភស្តុតាងណាសមាជិកក៏បានបញ្ជាក់ថាកន្លងមកស្ត្រីសង្ស័យឈ្មោះហេងធូរូបនេះត្រូវបានសមាជិកចាប់ឡើងផ្លិចទៅហើយចំពោះករណីដដាដដានេះនឹងបានកសាងសំណុំរឿងទៅសាលាដំបងចំនួន3ដងមកហើយដែរប៉ុន្តែមិនដាឃើញជាប់បានយូរនោះឡើយគឺឃើញមុខរកស៊ីរបស់កោះជប់នេះដដាដដាវិញនេះជាការអះអាងរបស់សមាជិកដែលគាត់ចាប់បាទចាប់មុខដដាណាហើយហុញទៅលើណាហុញទៅលើហើយបាទបានយូរផងមកហៅទៅលើបញ្ជូនមកក្រុមវិញបាទបានយូរផងស្រាប់តែមានជួយរកគ្រោះរត់មកទៀតបាទពូពូជួយផងបាទខ្ញុំបាត់លុយកន្លែងកោះជប់ដល់ពើទៅចាប់ហាមកចាប់ថ្ងៃមុនដែរបាទលើក្រោយអញ្ចឹងទៀតនៅអញ្ចឹងសមត្ថកិច្ចគាត់កវីក្បាលហើយនេះជាចងល់ណាជាចងល់ហើយបើនិយាយតាក់ទងត្រង់ចងល់ហ្នឹងជឿថាបងប្អូនជាប្រវត្តក៏ដូចជាព្រីមិតក៏ឆ្ងល់ដូចគ្នាដែរបាទតែរឿងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចបើពើធម្មតាជួយរងជនសង្ស័យទទួលរងពីពាក្យបណ្ដឹងរបស់ជួយរងគ្រោះហើយគឺត្រូវមានចំណាត់ការកសាងសំណុំរឿងត្រឹមខណ្ឌធម្មីយ៉ាងទៅបើដោះស្រាយបានបញ្ជូនទៅលើបាទភាគច្រើនគឺនារីសង្ស័យហ្នឹងគឺគាត់លួចហើយគាត់មិនតាសារភាពថាលួចទេគាត់តែបាក់សែតអញ្ចឹងហើយបានសំណុំរឿងភាគច្រើនគឺរញទៅដល់សាលាដំបងបាទដល់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញ
mà rung tư lưu chăng tư sạp tại bà phê khuôn khơi mà rung xì là bò năng đài ní hói cứ chia bánh hà thà ta mê rưu vây cả lại bà đà dự kịch thà bánh hà ní dự kịch ở chuyên mà tích cho bà nhây mà tích thà bư là quạt bạ xa chân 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 rô cừu quạt mà màn phò là vây một vấn nhì cứ thà lùi đặt bạc tèo của bán cứ ọ tù vấn năng bàn trâm tới đạp viện bằng đông đi bà bố ấy đôi xa tè chừng nào xong say nắng còn bạn sát hơi còn miền sầm nong ấy thì miền cao quý cho quân thì này kia cho tổ nhân tử bà bữa áo phá câu còn miền lùi phá đây còn thằng ọt ọt lùi bóng chẳng miền là cho cục và cho cục chẳng mới đi tham à quay ra chừng nào cứu và đập bạc trong sầm bạc bọc quát cứ cái hai chặt tục chìm mồ khẽ ấy bà chẳng dương tận lòng một bên tham ta lùi thằng ao nốt còn dương từ tục đời này đà bồng bồng chiều ra còn chưa ngon bà bữa dân chia cái khơi hai phò tàng thạc bắt được cái này nằng hay miên xạ xây tiết thạc con nẹ lùi hai đấy ban chia sẽ mặt cách quạt khuyên chẳng mặt cài tịch sọ rưu mỗi con mình hiếp rưu cô giảng mệnh chà và hai bữa là lãng tập đo lưa hai đấy ban thẻ mà mình xuống mày thẻ máu mơ nó bó ấy cứ nó bó có chụp được ra tích kịch thở cho lòng tha thi con dây chóng đài ở rì côn à có chụp massage mấy chứ cô miền cùng đông ấy ngọc bên nào ở tê đời xa rưu ní cứ rương trong sổ cúng đã cài lại ở đây chạy xa đánh cái lông mộc khám chạy tê ạch mì rụp rụp chạy thế bảo cái lông mộc đang là bộ rộng này bắt lùi chùm luôn mà bọn là bắt lùi bọn là cái lại có chụp massage này mà đó xu lên nào bạn sai cho lãng cho lãng cứ ăn miền là thay lùi chạy bổng chẳng lùi một bọn là bỏ quát cô chạy tục chùm mộc kìa còn bàn trơm mà bất đắng nào có đăng thích bơ con ở đi hay không bà ta tung mô khe trong tờ chị hàng đã đai mến chờ ở đây là cái lo mộc hoặc là hàng xây nhỉ bà rút nó ngư thà thì nó có trọc xài bà rõm nè nó còn từ có chung massage đấy mà có chung massage hỏi trong cái đó cứ bắt lùi đồng con là nó xua ra ế mà có chung massage đã lùi tràn tràn mấy mình chưa đấy là lùi nó ta vẫn còn chơi mật phép còn tục ở xìm lòng xây tay rồi xa ngay nó chạy đón con ở xu khuôn chân tất trong massage xu xài có cho lại massage nó đưa ta trọc score kia điện mà tất sạp tập bắt dùng mà đòi mà hơi bởi dây pi có chung massage bơ bông bò quạt ở bông bò là quạt trong số nhưng chưa quạt đông cả lại hàng xong đa cái lại steam massage ghế cứ miên nhẹ nghe kia nơi mưa khó thời cả lại tục đại vài văn cái miền sao dương can cái miền đây bộ cái miền camera sẽ bắt được hiếp và cho nó trong steam steam sauna ấy trong massage cứ thả ở miền bành hà ấy để và miền bật tết có đặt cho ngon hai đôi bàn quạt từ hồi tại cái này chậm chậm đi chia chậm ngon và là bông bông quạt vô giang ná vô tất tay cả thả chia chậm ngon mà thu ra cho ngon đôi khi ở là cái này song đa cái này miền ở thay cái này cái miền nhẹ nghe diêm là bạt trầm trơi camera sẽ bắt được hiệp mưa trầm trơi hai đấy quạt mình tới hai đấy bàn quạt từ cái này nhỏ mà mơn bị bòn cái này mà mơn bẹp bòn nè đứa cô còn miền mối đứa cô cái này nó xua chân cái này xong đá đứa cô lùi cốt tịch mình hiện từ cái này lõ và tái bơi dây bị tịch cái lo móc đi thọ bà mía riêng mình thả tới chứ bà cứ lùi cốt hai đá tục không có bốc bây giờ là bây giờ qua lỗi mà bòn này chứ mà nếu cứ chia nơi đây chia chủng ngò cái nhà miền chủng ngò này ở cái này nên khi mà mình đăng tỏ từ số quạt nữa chẳng à bà được chia cái lon mọc à miền ở cạn này mới tiếp được chia bạn lùi một pa lòi đó anh đi bà rụng đấy cứ bà thèm sờ lắc nắng cứ sờ đô la màu bà một pa lòi nắng cứ lùi bớt á còn cho massage nó đọc bừa xe bà còn massage hỏi chạy mưa lưới bạn ở pi sờ lắc bạn pi sờ lắc nó phải chia khang massage nó còn miền lùi đô la màu nên tập thèm sờ lắc á cho ọt khốp á là chắc quạt nhạc phá rồi bị dạng phá là phương phần đất mưa lùi nâng đô la khám áo điện bà lùi đô la khám áo điện dùng mà tao bà nó phương chẳng rút bà tập đâm sẽ mặt cách mò chạp xù nông chân tới đôi xa miền cạc đình đào khăn đây chân tới bán nơi đi mà xa nóng quát xa phê thắc nhóm dô mền nhóm lùi mền bà chẳng cô cho cha cái gì ta cũng là lấy bông phần lý anh nhờ bà chăm sai khi nhóm đi bà chăm sai hàng gì học nhóm đi lấy cho mọi bông lia tích tui bà hơi hàng nếu nó có trời đời khi hàng cho rô cú có thả lấy ao ta lui khi nhóm đôi đai bụi máu khi nhóm rô đường đi đau xa hai chân ba lỗi thì nhá chân khi hai ta chọn bàn lui màu với chân sọc chật chọp chân
cô ok thôi cách xâm giá khá và cô lùi ảo và ta vay đai chứ chắc chân rô cổ quạt nâng mà nó chắc là ta thương bách bực cách xâm giá tha và bởi ai lùi quạt đuôi đai vinh đuôi đai tầm ọc vinh thì quạt ở râu rừng thì mà chẳng quạt và căn bịa xâm giá và ta nạc ta nơi đi có chung massage ta quạt oxy xì khó cho bạn chẳng cái này ní cứ chia chồng ngò môi điệt tha hạt ấy ba là nhà thô xâm mặt cách quạt đừng bà chắc ba là bà là mới chết ra hay đấy ban mình bật bật tụ bà trong đây nó mũi ra hướng nắng đây thật ra là chưa được cô nó còn cái tùng sọc chất bà thả tôi chỉ còn thu cách sân giá thả bình cho bà rô rương mất và tác còn khu chật còn quý vị các bạn hơi ở quay ra hồ chân nó cứ tham bằng ai mình ai ở sai cho mùi gì hào bà là lại có chỗ mà xa tiền đó chân tất nhóm xua phẹn nghĩa bỏ hay bỏ anh mấy bạn là nhi chẳng mấy bạn là bom phép mua lại gì hao mua đi hết mà ô là anh sao mặt cả chợ kỳ ham còn mà kỳ cho cha này thở kia đâu cả mua thì ba phải đặt lợn xì ba chẳng chẳng già na ao một con cha na hơi máu nè đau nhóm nè suy thận chụp bùa đa lương lại có chụp massage nó đã qua đập hồ xì bập bập bà phật bà tha cây bà vay nhà lùi lùi nhiều niệm đặc lòng mà cái lang thì nhập nhóm để hạt đấy ban chia cùng toàn khơi miền chủng nạt ca na mùi thạc cái lòng máu thọc khơi đặt bọc mà đại và ta bọc mùi dân tức bạt chừng bọc mũi bạt chừng con nơi tay chi chủng ngò rồi bọc ông chia vào đoạn tận muốn bọc ban mùi đại và chặt ban mùi và xài ao dân tức xả lấy sinh hạt bên kia đó bà nó sinh hạt hơi mía riêng chân tiền trong này nên lực rất là nhiều cần tha cô tại tỷ lệ bệnh tật tỷ lệ khang hoặc cha hàng khá cô tha quạt miền mộc nghi chỉ nhẹ cực cơn còn đôi chỉ mờ thải cồn trái nữa nè bà dân thì phía chớn tăng cả lành chân chân nên trong mặt đang tham miền cho ba bình mùi cao tầm lúa cao trai rồi bằng cha hàng rồi coi dạng ná bên tay bà dân chỉ nơi cầm hôn ao tập bọc lực miền phải nhá cứ chỉ tầm lúa cao trai bằng mấy ấy xa tại quạt thời ban cực cơn rồi mùi cỏ bọc lực nó màu trắng bây bọc lực miền bành ha rồi mùi coi dạng ná tại chốn rồi mùi cọp hiếu thời đặc sai chỉ mùi khang mà chả cầm hôn rồi mùi cò mà chả hàng nữa chả cho bờ hương của lông máu trẻ nhà phía chấn người ta miền ca người ta cứ đường mà phía chấn vẽ quan từ nâng mà chả hàng và cái lông máu đã chặt bán cái phía chấn cứ vẽ quan từ nâng chả hàng và tái chả hàng nó đang đặt quan miền nông thôn rồi cô ăn ấy rồi dùng tao này người ta đã khơi miền trung nát cả miền rất là phía về và đã cái lò mà nó đã chia chồng ngon bỏ chia rót còn nơi thì chưa ngon là hai chia cùng một thòm na đây trả hàng ấy cho ngon và hai bờ dương từ lọ màu với chạy tôi từ nương riêng là bà nơi đi song sai đi nơi đi có chung massage đi đã chạm một đợt đây là đá đi đã chia cả chung ngon mùi và dương từ lọ màu với người ta phía trang cứ nơi đi roxy play put không cho bác vừa là sản phẩm cái chạm bán bà tâm tài bọn mực khó bạc nâng rô xí phật khuyết chẳng phải chẳng kìm chôn tờ khang một tí xong cùng kịch thì thân đi phương bình nhà bà cứ đào xa tài quả ăn miền khó ấy thì tình tuổi chẳng ai khang một tí xong cùng kịch nắng thuộc cả ọc rung này nòm chẳng tờ bà bật tế rương là quạt mùi tiết là quạt rô xí khó chạp hóa quạt hiên bật rực bọn mực và lùi lùi có đôi chia kênh bảo vãnh trọng sản bạc phí nhiều ní cứ hai bọn mực rô mặt to này chẳng khi chán cứ rung tư là đồng bồn mà sẽ làm mô đi tên đi mà tôi tự là ca chân tư và bật tế tôi là con đó không chân hai cái rung tư nó và rung tư hơi sắp tay khơi con mô rốc xì đồ bố nâng dài chả rung cho rung đó thẻ tạm phơi chả nâng thẻ tạm phơi và rung mô rốc xì đồ bố nâng đá bật bật ông bưu bật lâm ưu chân đài và rung kênh của anh lùi lùi nhiều nâng đá và ní chân xô mô cha là nạc này nâng tích bởi ta mới đứng chuyện lại tại nhà thâu quạt bị cái bà này quạt miên chuẩn mặt cá thấm chắp nó từ tua bịa còn đứng pi chơi rồi cua tê và tái thạc lơ cái thứ ấy của quạt đặt đứng này và tha quạt khu chất một nửa đi song say nâng mục được đai là đai cho quạt cục hẹp sạc qua miên tới tháng bốn người nhóm gồm một đồng đai của nhóm miên là sệt từ mà từ ta mà thân ạ tiếp tôi tay và tụi ta cực khăn dân tử cha lọc sẽ là nẹ đẹp bà lén mà rồi mùi cặp bà chung tà lọc mà vĩnh cư tà nặt nẹ chặt thôi ta bố xa bê khá mình mến chỉ càng nghe sưu lực nông ca chạp tê và dân dịp bọt là mơ tôi chỉ khăn chương nghị ấy tới mơ tới quạt khăm phẳng tam chạp
bà đập bay phải chôn tay đập bay phải chôn mà nghe nghe chẳng nẹt cô khẩu bà mà này miên ấp miên chặt rồi môi cả bà miên cầm lắng nâng nâng ca bật to ca chặt bật to tê cha đột thân ở nhà thâu quạt thủy cái bà ấy quạt tham mình thò mình đá à lời nắng rửa cạn này chồng khói quạt bạ sai thì thà quạt ăn đuôi tê bà quạt ta nơi đi nẹt tiếp quạt thà quạt nó nẹt đuôi mà hơi quạt chúng mua hay thu nắng nơi đi chúng mua hay thu nó quạt quạt ăn đuôi tê thời quạt bà bờ chân thằng bạn cái tạo bờ chân miền đặc nhóm cô khi mình chuẩn đặt ca ấy lừa nhẹ đai chẳng miền đặc nhóm chun sầm nóng đường nít từ lừa và chẳng nóc hai chị o thì anh bàn từ đó lừa hoặc tự tiền và chẳng nít cứ chia cả lần này muồi là tha ta bật ta ca đăng ta mà cả hai cái tha thì tài khoản mình sang bài nữa lừa từ mình nhớ á cho biết sang bài vô lấy cái nhá ọt vô này sang bài thì tha sang bài nơi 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 chăng bay bia chăng bay mà mắt vô lọt chăng bay miền bay nè không nào bà miền bay bà trước chăng bay miền lừa cầm này ra khang cầm của miền chăng bay khang lừa của miền chăng bay và tai bật tai mà đang tham riêng riêng đi tham miền đẹp hai tham hai chỉ chăng bay nhưng nơi lừa sao mặt cay tiệt và là bơi chăng tới thọp lư dễ thái tích bây giờ bọc chăng bay đã lừa bọc chăng bay tới ban đây hồ mai nhảm và chăng tục chăng bay hộp mà đã vô lót bà ta đi chia chồng ngọt bò bò chìa rót từ giang nam đã xong mọi bộ phốn người ta vô tạm cả cụ bà bôi cô mình đang đai tha bà và tha xong cho rung sạch ra cho bùa cho rô cru đã bắt chồng luôn bây rồi đô la chặt tục kia một khép rồi ấy chân xong say bàn phải xài thôi tha nổi tê chẳng bà chờ cô chia mê riêng mà mê riêng nó mà đông bì đông nhật nhó bà xin nhập pro pro bà chia mê riêng bà tha cho số luôn ấy giờ đọc gì lấy tam luôn đấy với cọc cho là mà mơn pi đằng tai luôn quạt đặt tam luôn quạt lại khả năng thả số lấy xây nhảy yêu mình thắng này mà với cái lại có chụp massage nắng như thạc lại khác đồ xí sẽ vào lời khuyên là chặt ban phải lỗ một thì ta chặt ban chạy chê thuộc vấn đề xếp tại sao mà mày bà đi hơi là chỉ riêng mùi thạc thì dục cùng với bà con trai là lấy dây châu được thay mà nó có mọi bộ phim mà có dây thạp dây dù cho bà chân giờ này đi tục ai là trong mặt ca mặt cách quạt bật to tiết cho